Merhaba <mahim>, dostlar, bu videomuz bedeni berkidiyen önümler barada. Gelin, sizden bedeniniz berkidin. Bedeni berkidiyen önümler. Bu arada, Rasiya Lukman diyetolog Margarita Karaleva. Bedenin kekerlere qarşı durculuk okuyuvunu güçlendirme için kayfi imitlerin peydarlılığı barada bu itti. Bunermen, sarımsağın, insan imuniketini yokorlandırmakta ayratin ehmiyetin belli Sözmünde sin kolon önümler bilen bedeni hasta bu işlendirip bolyandığını tasdikladı. Bu nermenin pikirçe virusa karşı tesiri ulu olan sinik bedenin goru uluğun üçün mühüm elementtir. Sinik esasan hozda, bunavakarda, kedi tohumunda, miyolörde ve gök önümlörde, noyvoda, nokutta ve etyali önümlörün gözmünde duş geliyar. Şol bir vatın ölümlörde denir önümlörünün has kök ilmelidini ilmelidini Sinik A vitamini bilen onu öldreşir. A vitamini büyük önümlerde, miyvonörde, ette, bağlıkta ve limonda saklanıyor. Bedenin keserlere karşı duruculuğunu güçlendiriyen Y vitamini hem mühümdür. Bizim bedenimizin tebiyo önümlerinin düzgünlendeki B toporunun vitaminlerine, şol sahanına mağına zerurluğu var deyip lukmağına Margarita Karaleva mümkün bollukça köp tuğukluk içmeyi maslahat veriyer. Tevavi ol bedenlik taksinleri çıkarmağa yardam veriyer. Elbette, C vitamini bay olan gök önümleri, miyveleri köpre giymeli. Şeylekem, immun ulgunluğun köp bağlıda içkiler için derur olan kelime bağlı dünyattan çıkarmalı değildir ki, önermen dostlar, eğer video gönlümüden tron olsa kanala ağzı ol. Like guazab, tix viryad ma